Oleme jõudnud valgusõpetuse suure finaalini. Oleme uurinud valgust mitme erineva nurga alt. Kuidas see levib, kuidas see peegeldub, kuidas see murdub, kuidas see on seotud varjudega, kuidas pimedusega, värvustega, nägemisega, kuidas tekib kujutis, kuidas toimivad läätsed. Ja nüüd on aeg kõik need teadmised kokku panna. Nende teadmiste abiga peaksime suutma selgitada, kuidas ikkagi on nii, et mina istun siin ühes toas kaamera ees ja teie saate kunagi hiljem seda oma seadmest vaadata. Mis siin siis õigupoolest toimub? Kas sina oskas seda nüüd seletada? No vaatame, kas me suudame füüsika abil panna kokku pildi sellest, kuidas ühe füüsika teemalise video tegemine käib. Kõigepealt, mida meil nägemiseks vaja oli? Valgust. Ja selleks on vaja valgusallikat. Need võib olla erinevaid, näiteks punkt valgusallikas. Aga häda on ainult selles, et siit ei tule eriti palju valgust ja paljudesse kohtadesse tekivad väga teravad varjud. Füüsikas me nimetaksime neid täisvarjudeks. Ja kuna me ei taha teha õudusfilmi, siis võib olla tasuks valida natukene mahedam valguslahendus. Näiteks läheb pilt kohe palju paremaks, kui me toome mängu suured valgusallikad. Ja selleks, et see valgus oleks veel mahedam, on tavaliselt stuudiovalgustite ees valguse hajutajad. Ja need on siis sellised pool läbipaistvad kangad, kust valgus mitte ei lähe otse läbi, vaid hajub igas punktis kõikidesse võimalikesse suundadesse. Nüüd on meil vähem täisvarje, rohkem poolvarje ja üleüldse varjus olevaid alasid vähem. Aga me ei näe mitte ainult neid valgusteid, vaid ka muid objekte. Näiteks minu nägu. See ei ole valgusallikas, aga sa näed seda ikka. Ja see tuleneb sellest, et valgus peegeldub pindadelt. Võtame näiteks peegli. Peegli kohta me teame, et see peegeldab. No ilmselgelt. Aga oluline on ka teada, et valgus peegeldub nii, et langemisnurk on sama, mis peegeldumisnurk. Aga valgus ei peegeldu ainult peeglilt või muult läikivalt pinnalt, vaid peaaegu igalt pinnalt. Ning enamik pindu ongi mattpinnad, ehk sealt peegeldub valgus hajusalt. Ja mis veel oluline, kui valgus peegeldub mingil pinnal, siis tänu sellele me näeme ka selle pinna värvust. Näiteks kui valge valgus langeb minu jaki peale, siis kõik teised valge valguse komponendid neelduvad ning ainult sinine peegeldub. Ja seepärast näed sa seda jaki sinisena. Ja nii iga pinnaga. Näiteks sellelt pudelilt peegeldub ainult roheline valgus ning selles korgist neeldub praktiliselt kogu valgus, nii et sa näed seda korki mustana. Ning vastupidiselt sellele mustale korgile siit paperi pealt peegeldub enamus valgusest ning sa näed seda paperit valgena. Ja niimoodi, kui kõik risti-rästi peegeldub, saab meie ruum ohtralt valgus täis. Sest igas valgusallikast hakkab valgus levima igas suunas. Ja igas kohas, kus see valgus jõuab mingi pinnani, ta osaliselt neeldub ja osaliselt ka peegeldub. Kui me üritaksime seda valguskiirtena näidata, oleks terve ruum risti-rästi valguskiiri täis. Aga sina ei näe sugugi mitte kõike seda valgust. Sinusse puutub ainult see väike osa valgusest, mis kõikidelt nendelt pindadelt sirgjooneliselt juhtumisi just siia kaamera objektiivi suunas levib. Ja mis siin nüüd juhtub, kui ta siia objektiivi siseneb? Siin on ju lääts. Noh, õigemini küll enamasti on tänapäeva kaamerate sees rida läätsesid, aga lihtsuse huvides võtame praegu ainult ühe. Ja lääts on optiliselt tihedam keskkond. Ehk seal valgus murdub. Ja tihedamasse keskkonda sisenedes on murdumisnurk väiksem kui langemisnurk. Ja hõredamasse keskkonda sisenedes on murdumisnurk suurem kui langemisnurk. Kokku annavad need valguse murdumised tulemuse, et kumerläts koondab valgust. Nii et kui valgus tuleb läätsest läbi, ei liigu ta mitte sama teed sirgjooneliselt edasi, vaid murdub, ehk muudab suunda ja koondub sirgjooneliselt. Selleks, et videopilt tuleks terav, peavad igast punktist tulevad valguskiired koonduma täpselt kaamera sensoril. Ehk sensor peab olema kiirte koondumispunktiks. Et seda saada, tuleb meil kaamera objektiivi sättida
ehk lähed sa fookuspunkti sensori suhtes nihutada. Siis sensor registreerib iga mõne sajandiku järgi kogu valguse, mis sensorile jõudis. Ja sellest järgmise hetke. Ja järgmise. Ja järgmise. Ja see info siis liigub bittidena sensorist kaamera mälukaardile, mälukaardilt kuhugi arvuti kõvakettale, seal tehakse talle montaažiprogrammis järeltöötlus, siis renderdatakse valmis uus fail, laetakse interneti mõnda videokeskkonda ja tõenäoliselt sealt laetakse seda sinu arvuti mällu. Ja viimaks tekib kujutis sinu arvuti ekraanile. Ja veel täpsemalt käib see nii. Sinu arvuti ekraan koosneb pisikestest LED-valgustitest. Igaüks neid võib põleda kas punase, rohelise või sinise valgusega. See on siis RGB värviskeem. Protsessor saab failist kätte kaamera sensori talletatud info ja arvutab iga sekundi murdosa jaoks välja, millist värvi sel hetkel iga valgusti selles ekraanis peab olema. Ja niimoodi taas luuakse kujutis sellest, mida kaamera sensor kunagi siin stuudios salvestas. Ja nüüd see valgus levib sellelt ekraanilt igale poole ja osa sellest jõuab sinu silma, koondub su silma läätses, moodustab silma võrkkestal tagurpidise kujutise ja nüüd su aju saab signaali, et ahaa, kujutis, põrab selle ümber ja voila, sa näedki. Kui aga peaks juhtuma, et meile ei meeldi miskit videovärvuste juures, siis me saame teha hiljem videole värvitöötlust. Näiteks kui video on miski pärast väga punase tooniga tulnud, siis võime kasutada filtrit, ehk seda punast natuke välja filtreerida. See küll toimuks digitaalselt, aga põhimõte on sama, mis RGB värviskeemi puhul oleks ka päris elus filtrite ja valgusega mässates. Ja kui meil on vaja lugeda videosenaariumit maha, aga nii, et seda näha ei oleks, siis tuleb appi selline nähtus nagu näivkujutis. Ehk mul on siin kaamera ees all telefon. Sealt tulev valgus peegeldub 45 graadise nurga all olevalt klaasilt otse mulle silma. Ja mina näen seda lugeda, aga kaamerasse ei jõua sellest valgusest mitte midagi. Nii siis, kuidas tundub? Kas me saime füüsika abil videote tegemise pulkadeks lahti võetud ja ära seletatud? Mulle tundub, et saime kenasti. Kõik, millega me videot tehes kokku puutusime, oligi füüsikaga seotud. Ja tegelikult nii selle füüsikaga ongi. See on igal pool meie ümber ja aitab meil mõista seda maailma siin. Ja kui meil on olemas sellised baasteadmised, nagu oleme siit valgusõpetusest saanud, on võimalik tegelikult päris hästi aru saada keerulisematest nähtustest. Näiteks, kuidas saab valguskaabli abil infot liigutada, kuidas kuvatakse hologramme või kuidas toimetavad mustkunstnikud. Ja nii edasi ja nii edasi. Ja sellega ongi meie lühike valgusõpetuse kursus lõpuli jõudnud. Järgmisena võtab videoõps ette soojusõpetuse teemad, nii et püsige lainel. Ja need videod olid aga vaid osa suuremast loost, sest me teeme neid füüsika videoid koostöös loodusainete õpetamise ökosüsteemi pakkuva iduettevõttega Praktikal. Ja see tähendab seda, et meie videod põhinevad Praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppe materjalide ja põnevate katsetega, kus sa saad õpitud oma käega järgi proovida. Nii et kui sa ei ole veel Praktikaliga tuttav, siis uuri kindlasti kodulehte praktikal.ee.